Swrwng khe se rwngo, kha bai khe se agokma-o. Phaidi chwng tini kisa swrwngwi nailainai tei bo kha bai lainai. Tini haio chwng nugo chini state o chini Tiprasa bising rogo baksa buksu borok rok kok sao, chwng minority, chwng population kom, borok kom, chwng buino pailiya, chwng chini ha-o no chwng kwrwi bikhra kheno chwng komorwi ma thangnai, podre por baksa borok kok sao. Khe phaidi bono no chwng tini boni uansukmung bwswk bo chaya wngwi tongna ba chaui de tong, bono phaidi chwng tini uansukwi ba swrwng lainai tei chwng kha bai lainai. Khe chwng kha bai mani thangkha ba swrwngani thangkha hwnkhe kaisa already no chwng sai agokjakkuk borokni thani no chwng ma swrwngnai. Khe borokni thani chwng swrwngani thangkha hwnkhe no chwng chini gana state tongo, chwng Tripura state ni gana o tongo state, boni thani no chwng naiwi swrwngwi nailainai. Khe bomo state ni thani chwng swrwng lainai hwnkhe no Assam state ni thani o chwng naiwi swrwngwi nailainai. Khe Tripura tongmani bisingo no chwng nukha Autonomous District Council hino tongwi tongo. Khe bo hai kheno same Assam bisingo bo haino Autonomous District Council hwnwi tongo. Khe oro jaga o no chwng sani thani swrwng lainai hwnmale chwng Dima Hasao ba Dimasa ba Karbi Anglong rokni thani o chwng swrwngwi nailainai. Borok bo chwng hai Autonomous District Council no hai phano borokni thani o chwng twma bo swrwngjaknai tong, bono no chwng tabuk buchiwi nailainai. Hwnkhe no Assam o population no naikha hwnkhe no chwng nugo. 2011 ni census no naikha hwnkhe no chwng 3 crore plus khaiwi nugo. Tini hai 2024 ni census no chwng report o naikha hwnkhe no 3.5 crore ni plus hai khe chwng tini nugwi tongo. Khe oro jaga o no chini Autonomous District Council no bo nailai nailai phinai. Khe oro jaga o chwng nukha ta Karbi Anglong ni no naikha hwnkhe no oro jaga o borok ni population 2011 ni census o hwnkhe no bwswk phaiwi tong Wikipedia ni through nugwi manwi tongo. Hwnkhe bo hai kheno chwng Dima Hasao no bo naiwi naiphikha hwnkhe no 2011 ni census o borok ni Dimasa rok ni population bwswk tong nugwi man tongo. 2 lakh plus si, tini haio 2.5 lakh hai si. Phiya ba borokni jaga no naiwi naidi, Autonomous District Council no naidi borokni map khaijak. Assam state bisingo borokni kaisa Autonomous District Council ni borokni area ni borokni boundary ni map khaijak. Same Karbi Anglong bo haino map wngjak, satellite map wngjak. Chini no naiwi naidi. Chini no soikha hwnkhe no pali yasing pai sio. Map tak phano chini kheno swnajaya kha. O swkango swnajaknai hai rok khwnamani, but tabuk phano siring siring wngwi pai phila wngkha demarcation khaijakmani rok. Hwnkhe no bo hai kheno borokni kheno already ni map khaijak. Hwnkhe teibo naiwi naidi borokni city, Dimasani Haflong city naiwi naidi, bwswk bo borokni city, bomo hai khe bo develop town chajak wngwi tong. Same, Karbi Anglong no bo naiwi naiphidi, borokni bo Diphu, borokni oro autonomous ni town ba main headquarter city naiwi naidi ba town naiwi naidi. Chini no naiwi naidi. Khe oro jaga chwng twma uansuk thai chwng mankha. 3 crore plus o Dimasani population 2 lakh plus si. Micro minority si kwlaiwi thangwi tongo. Micro minority. Tei Karbi Anglong no bo naidi. 3 crore plus o borokni population bwswk tong? 10 lakh hai se. Borok minority wngwi tongo. Phiyaba borokni jagarok naiwi naidi. Unity wngkhe no omo hai khe khaiwi mano. Unity si most important. Khe o uansugwi naidi, unity wngkha mane no, thansa wngkha mane no, jephano population wngnai, jephano wngnai, hai phano omo hai khe khaiwi mano, omo hai khe town charwi, city charwi tongwi mano. Khe chwng khe no, tamo ba chwngno tani ya chini population tini hai o 14-15 lakh population se wngwi tongo. Total chini bwswk tong ba Tripura 40 lakh hai o chwng 15 lakh hai tongwi tongo. Hinkhe oro jaga o chwng 31% si tini wngwi tong kho. Hai phano tani aswk chini uansukmung ba aswk chikon wng, tani chini uansukmung ba nokhla jora swk khe ba chwng uansuk. Phatar ni no tani chwng bo kisa pha bo swrwngani naiya. Chini chwng khe nokhla jora khe gyan khe chwng je bichar khai bo kwbwi wng paile hana hi. Oro ja chikon chuk khe tani chwng uansuk. Chini uansukmung no tani chwng kotor khai manya. Tani aswk swrwngmani o ba chwng aswk kom wngwi tongna. Tangwi hai wngwi tong. Tani sak sakno swraijak dopha de, swraijak dopha de, swraijak dopha de kok simi chwng salaiwi tong. Tani oro hai jaga o chwng bo hai khe sayawi chwng teibo swrwng nangkho, teibo swrwng nangkho, phatarni dunia teibo nai nangkho, teibo swrwng nangkho, tani swrwngya wngwi tong. Hwnkhe omo uansukmung chwng chikon ni bagwi no chwng chini jaga o chwng omo hai khe tongwi ma tongo. Chini uansukmung chikon ni bagwi no chwng thansa bo kwrwi wngwi tongo tei omo hai khe chini ha o no Autonomous District Council tong phano mungsa development kwrwi khaiwi, mungsa land ni secure map, satellite map rok swnamjaya kho khaiwi tongwi ma tongo. Chini uansukmung si chikon chuchuk kho. Aswk omo hai chikon bai chwng wngliya, chwng politician no blame kha khaiwi chwng tongma bai kuno dino wngya. Politics borokni interest naitugo, dophani interest sai borokni vote bank ni interest no naikugo, haini bagwino bo haino chwng clear khe ma buchinai. So, hwnkhe tini ni video ni bisingo video bo logwi thangha, kisa kisa nwng kaisa kaisa chwng swrwngwi manha, chwng minority hwnphano chwng thansa khe tongkhe, omo hai khe tongwi mano, chwng thansa si wngani nango socially simi. Chwng oro jaga o chikon khe uansugwi tongkha, hwnkhe no chwng kuno phano thansa wngwi manya, wngwi thangnai ba agugwi manya wngwi thangnai. Hwnkhe borokno nugwi ang le belai ni khabai le ha, belai ni ang le lwngkano bo khabai ni khabai le ha, borok hai khe ang bo tongmani muchungo ani jaga o city swnawi, town swnawi. So, nwng le khabai de khabai ya, nwng le kaisa kaisa swrwngmung ma de maya, comment khai sai khwna rwdi, twma rok swrwng khano twiwi. So, hambai, love you.